Dèní rø dúe Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 13 tut 31 ciq kèní 38 ciq vdòng taq kèní íe. Yesuí vsvng angcè pè ngùr dvgùng nø akvt kèní dvtv̀n daqòe. Gvray ngùr dvgùng gø ang taq kèní shvring daqòe. Gvray ngùr dvgùng nø vsvng angcè pè taq kèní shvring daqòe í kvt kèní nø Gvrayí vsvng angcè pè svng gø ngùr dvgùng shvring daqò nø akvt kèní shvringlv́m dá nòe. Cv̀mré rìé, ngà nø namaq nvng tiqlv̀ngcè wa v̄le. Namaqí ngà svng èlá lóngshàe. Yuda vsvng rì kaq ngàí vvlshaq í dø tiqdvchá namaq svng gø akvt wedøni v̄l ìe. Ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlunnøng. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshòngkénøng wvng dvkv́mkà angshv́l tiq lòng ngàí namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng shø̀nò dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshòngkénøng we yalòng taqkèní namaq nø ngà coqcv́n èínøng we vsvng shvngbeí shá bǿò we v̄lòe. Simon Piterí ang svng, Vkàngpèá, nà nø kayv́ng svng dilv́m èwà ma v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø, ngà døngvm yv́ng svng akvt nàí cv́n mèlú nò, iwe mèpvng nø nàí cv́n rà longe v̄lòe. Piterí ang svng, Vkàngpèá, kadø í nø akvt nà svng ngàí cv́n mvlú nò ma, nà dvpvt gønshaq dvbúmshìlv́m høq gø ngà kv́mshø̀nge v̄lòe. Ngà dvpvt nà gønshaq dvbúmshì kv̀mshø̀nge nàyàlá, ngàí kadøng nà svng v̄lvtnøng, dv̀nggú shìnì mvgì dvgvp nàí ngà svng vshø̀m kvt èmvng ló ngàe v̄lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.